Dengang rong ni hangalong BJP Samilang so Block Mondol Muhila Morcha atumpen Mai Kapadopon. Surip Hosose Award Maduara Charia Song Abhanta vote pidu thekte pusi LYDC lapen KSYC Manjaro tung Birta Pacheta. Difu tara langso jutang aklamalong owe kimia tung cerap ceto si kapang thira sakadeng. Kardom ada birda long pen nili birda thambang sami Monica Milikpi nom birdang ton pen arjuik tha. Dengang rong ni hanga rong maker Karlitang Mongol Sing Teron ahema biria long theri ni phaing kora sirkep arni anar lo por phai kre sira chitima por malong pen BJP Samilang so Block Mondol Muhila Morcha atuben chepatir pi ponsi Kewangji Lok Sabha kiligalong number 3 Difu ST Parliamentary Constituency BJP asong pen kache toidon mate Karjabdon Bangphu Horen Singh Bea Pharman vote kereka mai kapadopona birta card news along birta na pale Mailong BJP Samilang so Block Mondol Muhila Morcha mai fisika teron pipen kachari pona mailong mai ke phalam the kongchun bangpi nirmali ti pipen klardaklam the jaipon bangso hut aluhi sarpo aman Lun Sing Teron chitongdun lapen manpeng aluhi manpen BJP District Muhila Morcha amai phikimi Rosmi Teron pi BJP State Councillor Orson Rongpi Domuka Town Committee Chairman Biren Singh Teron BJP District Muhila Morcha akongchun bangpi Dipali Rongpi pi lapen lunse pi bari rongphar pi pen anpar Ongdung BJP asong klempang phubang phiatum chetongdun lasohut BJP asong along ongdung Congress lapen ASDC asong atum penta chingbedun alang lituma phan BJP aphutup lapen apoho pen dengpon anparta BJP asong pen kache toidun abang phu Horen Singh Be highway ji poning ke thepen nirmali atum kekan aningarong kachipita padopon Lumbajang Youth Development Committee, Lapen Karbi Student Youth Council, Manjaro Atumpen, Kewangji number 3 Autonomous District Parliamentary Constituency Pen Lok Sabha Kili Kapadopon along, vote ke jogdon thekthea birta, LYDC Dunmaipu Elwin Timung Lapen, KSYC Manjaro Amaipu, Sonjit Tiso Atumpen, Theri ni Phai Thom Kep Arni birta Nampali. Karbi Anglong Autonomous Council Nonan Ningkan Trokep Nerkep Arta Nang Plengatlo. Lapen ke Laswambong ASDC Lapen Congress atumpen Ningkan Krip ho Rathom Kep Karbi Anglong Autonomous Council nang Charilo Lapen non Kachari bong BJP Sarkar atum sitame Ningkan pho nang Plengpo sitame Ningduk alam piniar nianta Dimasa number 2 Arada Phanke Towar Kijunalang Keso Kachelang Warsai Longlea Patta School pen Chenglok Ongdung Kaching Thuramu Sarkar pen Kepajirpon Avela Lasojo apong rathur papen kache songta paduponlo sitame piniar nianta Karbi Anglong Autonomous Council kachari ke theki dingpen danglok MP Minister MLA atum kahumri damji aphan kengkam kache jorpon ave lasi MP kiliko hodbangke Maduara Charia song aphan sitame ador ke sonai Surip Hosose Award ke Madura Charia song aphanta pidu thekte lopusi LYDC KSYC Manjaro atumpen birta pangda lapen ke Maduara Charia song atum sitame Rongarlo nang ludlong le jongsi patoite pen nang ludbor iden lapen maita nang padobor iden pulote sodak pen kangsai padoponji lapen kisung pholok sitame methanga tumsi adai chen nang ji puta birda pangda ponthu dar kep leng eta thik was tame nili tuma phan di sama number 2 arada phan ke non punon ben tame la pusi councilor sort mate MP minister MLA atum penon council kachari bamatum stame ini tum di sama nomor 2 arada phan ke kaiketa nang kilang ke pangkreve kok di laso bangso ajok si nili tum phan pinia ni anta council nang cari dat pen SDC lapen Congress atum ta ningkaning ko thongkep ang cari alo lapen tebon stame non ini tum along ke do bom BJP sarkar atum stame ningkan ko kacari pleng kailo bon stame nili tum phan pinia ni anta kijunalang Towar mesan ave lapente nili tu phan kachali he mesan ave keso kachilang ahem ni tu han kemesan ave lapente nili tu han akijoy pen pota nang pipon ave lasi nili tu la bangso akachak un esi kedamtang nili tu 2019 aningkan preachiklo inkora sirkep ani rathur pak suri sose arat armu cingrum pen rathur pak akache song pen nili tu cipaklang pen kisung ke boy la bangso ke cipaklang ye phan ni tu konsil adon dari antam lo mon sama hasol alang ni tu
konsil alam cak nang cipi do nating ban ciklo joni yang bong ban lahi alam cak an ni tu nang pa pleng pipo po lang li tu nang cak do nating ban pinya ni anta ni tu man than ning pa pleng pi abidat ajok se ni tu pini di sama nomor 2 arat mate non kiwangji MP election ahoda bangke nile tum surip ho avoda bangke nile tum ke pujia tha evelo nile tum ke abatai stame ni tum paper mi jalong pustame konsil aphan sinang nang kelang mate rong rup nang pa klarjia phan mate kaching thura warsa nang pipo nai busi ani wang stame nile tum ke paper mi ja lolong ke paklang berlo mon stame alang li tum konsil kacharia tum si ili tum disama aha wara phan ke nang kilang ke pangkreve binong buke chini dak lo la sinile tum phan stame ani siang bong ni tum pan sias tume paper mi ja pilo ni poni to ang bong ni tum phan website paper mi ja pen stame na fiponing lang tum thang alam chak ave la bangso ajok sin tum pinyani suri pho avuda bangke madu political party asong phan pustame ni tum vote las di sama nomor 2 arat ke do ana pooling at station mate ke do ana rada tum se me suri pho avuda bangke ni tum piponi kekelo nilitum la so vote pipe pa joine bangke nilitum bangke manela la ke me a party potani tum pudam de lasi nilitum arong aphan mane asitien a kiba election na hotse tami arlenge the tum bangpo ya party ten sa tami bangpo nilitum han pilo nangi pute kangji nang chakang po lang nang piji towar nang piji nang pipo nang pahai no pupo sitami piniar ni sitami jo nilitum marong nang lang tha ki jona lang aphan nilitum non kisik sak so gali ki jona lang aphan ni tum ring ave la politik samuni dap takalilo angko akapre katum tawang lo blog pen ta wangji video tum hajat puta wangpo sitame ladake lang nang pipo puji towar nang pipo pupo sitame piniar ni sitame laso abar sai bang theglong lepien lasi angko dotulang mane kithek kireta nilit tumarong ta penang an kedo nilit tumalom ta area pen ko alon neta kithek kireta do sitami piniar ni sitame nilit tumarong ke non MP labangso kiliga bangke labangso rat suri khorat tame tum kado kawe tum isi kitang alo gumane bang buyong sila bangso arada pham vote na nakya kopela puho labangso vote na kerega mai ke bang tum potang te nitum halat dak mas nitum ge lo indun plus tum inside nang kok pu tum kachisik pam Kedamtang theri ni phaing koi raket homarni tara langso jutang aklamalong kapang thera sai ke klem pona son thak thaksi theri ni phai thom kep arni le thota kapang thera sai kapa do pona birta pherang ke ben kat news asa hemalong birta nang pale Ovikimi atum chirap chitu sitar langso jutang aklamalong ingthir pamelo desemet pet pen la so asaya long ki japon laki ovikimi so arlu ang bongkang tuinai ang deng anki ledun abang phi sapin rong pipi pensi ovikimi atum aphan ning parung ponsi saya mo bang cheng ponlo la so asaya long dor di phophi ke chirap tu na bang pu atum laki arun lekhe mirjeng pro kisong rong chaicho promise taro warong ki dera atum si dehin ahin chirap chitu dullo non molom so porapan birta moin tomponik sinang Ini siksa kelabon nila so cupen cerap leka cerap. Pipot lo nangina chusir ham tamle ingisu. Ini siksa kelabon nila so cupen cerap leka cerap cing sok taun elo. Nang cucut bu. Cepaking dan lo mati. Tangkalam lo ti oi cepakeng cita. Madhari, lo nalok tar beauty parlor long discount pi bom ke. Kalang ma konat lo lake. Di foi di arlo Iron Bridge adung rong supia long ke cengsi sopin so la pesor lo tu kapamada dim lo. Kalang ma Kalang lo, kecengsi sopin so lapen soar lo phat kapamada dim. Claret Beauty Unisex Parlor. Nang litum lada, hair straightening 40% off along, hair spa ake joy pen long ponikti. Facial 50% off, haircut 50% off, pedicure and manicure 50% off, hair color 25% off, hair curls 30% off, hair smoothing 40% off, hey hui long ponikti. Claret Beauty Unisex Parlor,
near Central Bank ATM, Iron Bridge, Rongparpi, Rongbe Road. Claret Beauty Parlor. Lasinang itong kapadar ipin pinahumrig nun. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akinang sa hormu ason sa Lampon Tanglo. Lasinang litum Arniwang kinang sot kichu ason la penthesri alang hithi gulat along Longpon Ikji. Kang tirtang kijun alang, Tharwe alang, Theso alang, kichu ajam tu, Tharmit aduk, Thelua Kreng, Chitronola, Ukthor pen Chenglok Ongdung Hemalong akinang sot hormu Longpon Ikji. I've been a voter for the last 11 years. I've always wondered, if my vote counts or if the machine has recorded what I've pressed, I've always thought, what if there's a verification system which provides proof that I've voted for the candidate and the party of my choice. Introducing a system that can assure you. The Voter Verifiable Paper Audit Trail or VVPAT is one answer to all my questions. This is one independent system attached to the electronic voting machines that allows the electors to verify that their votes are cast as intended. How to cast your vote using the EVM and VVPAT. Step 1. Enter the booth. The presiding officer will enable the ballot unit while you enter the voting compartment. Watch out for the green light on the EVM indicating the machine is ready. Step 2. Cast your vote. Press the blue button on the ballot unit against the name or symbol of the candidate of your choice. Step 3. See the red light. The red light against the name or symbol of the candidate chosen will glow. Step 4. See the print. Look for the transparent window of the VVPAT. Look for the printed paper slip showing the serial number, the name and the symbol of the candidate of your choice. The slip remains exposed for 7 seconds, then it gets cut and falls in the drop box of the VVPAT. VVPAT, the revolution in the electoral world. As a citizen of this country, I know what and who I voted. I experience trust, transparency and fairness. It's about verification and voters' satisfaction. Do not leave the polling station without looking at the VVPAT. This is a good thing. If your name is not in the electoral roll and you have completed 18 years of age as on 1st January 2019, then contact the BLO of your polling station to enroll your name and establish your democratic right to vote in ensuing Lok Sabha election 2019. Aturkimi Academy Difu, affiliated to CBSE, New Delhi. Admissions open for Montessori, LKG, UKG, class 1 to 9 for the session 2019 and 20. Facilities like boys and girls hostel, crash babysitter, art class on Saturday and Sunday. Registration forms are available at school office on all working days from 1st week of December 2018 from 8 am to 1 pm. Aturkimi Academy Difu, Rukasan Amlapati, Difu 782460. For more queries, please contact at the number given on screen. Free admissions for Montessori students, sponsored by Aturkimi Society. Nilingkan kray silo vote ke joktang. Nilikai ta mathada. Niliki piawot, lakhapon loma. Kalite nilike berate, mission along, klang pameloma. Nilikai ta mathada. Ke joka tengpen, ke patini avar sai doma. Ningke hanga bang phophat ke joka vote lo dam lo puang thai doma. Ningke hanga party aphan. Kachiki klong isia kimia dici. Vote ke jok ang thek kot pen, ke patini un adici vivipet henlo. Nilining dorik ason anther thipen kang sai un adici. Lake isi salajong pen karjab adicilo. Lapen EVM along cerap lok ahor mulo. EVM lapen VVPAT pen nang liko son si vote jok po. Keng kamisi polling booth arlo kilut. Vote ke jok ahem arlo kilut dampen presiding officer si ballot unit pe karpo. Keng kam hini vote jok milo. Ballot unit along akilir abatan along ning ke hanga bang puamen mate ang thek pen pachiton ra ber ignon. Keng kam ke thom
ake era tur klang loma ning ke hang abang phu amen adung ake era tur klang pu keng kampli kang chap alu klang loma vivipet along ke klang kang chap alu aphai lang ignoi haladak nang li ning ke hang abang phu amen mate ang thek klang loma labang so kang chap alu achet second troxian siklang chonji la so aphilo te amina chi thui pen che beng pet si siang deng along che thap dam thot pu vivipet ke isi aki mi che thang klong adi chilo nili inut det pia mekar lapen nili che chini komata phansi vote ke jok vek ma lapen nili theklong lo ko pima ning ke the klar dak chingbar kri ke jok vek avot ning ke hang abang phu aphan lelu pu ke patini pen ning che pang samjin na phan lo lasi vote ke jok a hemar lo pen bar be aprang e phong vivipet along patini te kang tha laki ke mesna alam lo jongsi electoral voter list along nang limem thap thelang puluti lapen nang li jongsi arkoi niphai isi inkoira sirkep an nang li arta ningkan khrena kep choklo puluti polling station abial o aphan nang limen che thap dun pen democratic araida te non ke nang leji lok sabha election inkoira sirkep aput vote chok dun igno Dihina mo phibothor birta long wang thoiglo Japra Langsok Cultural Complex along There ni Bhaing Koira Sirkeparni Surupathar Local Committee meets Kapaman Pona Birta Pherang Kepen Birta Napali Kewangji number 3 Autonomous District SC Parliamentary Constituency pen Lok Sabha kilik along BJP asong pen kachitoidun Horen Singh be aphan vote ke hang amai kapadupon Bangso amai along alhi aman pen EM Jagat Singh Ingti BDC Chairman Riso Singnar BJP asong along Klempang Puatum Hunaram Singnar Ramesh Singnar Bokajan District Mondor Akong Chun Banglo Khiram Rongpi Khiram Be Uttam Tisu Sarupathar Mahila Morcha Dunmai Phi Bina Rong Pharpi Bokajan Mahila Morcha Amai Phi Kakrung Hansepi District Committee Amai Phi Kareng Teron Pi Penchenglok Ongdung Atum Chetongdun Lapenangile Ji Jangmia Chiklu Niphai Ke Thom Ani Japrajan Pathu Aklam Along Kapaman Ponji Sarupathar Lapen Diupani Constituency Chilang Pet Pen Rally Kapadu Ponji Along BJP Asong Aphan Kikroi Arat Suri Ke Thom Lapen Bang Pharo isi BJP Youth Atum Kacheto Dunji Aphan Pachini West Karbi Anglong District Chintong MSC Kaparlo North Hedjong Maiser Nutung Kharwang Arong Along Chomang Akhaya Tumpen Risonim Sotum Jirikin Dengpen Kacheka Kahut Nimso Kirung Lapen Pregjama Kekan Kachepate Kapadopona Birta Nangle Ningkan Popen Kapaman Pona Rongaje Ningkan Surini Ra Kresir Kepa Ningkan Aparman Ninia Baha Bangso Rongaje Maisara Hawar Nongtung Kharwang Arong Along Kapaman Pona Long Birsingki Umkachi Umteli Saduba Lowalamsi Rumphum Arong Arisoe Jangatum Cheto Dun Lapen Meghalaya Arisoe Jangatum Ta Bangso Arongaje Along Nang Chetong Dunsi Arongaje Along Kapaman Pona Long RDP Dun Ada Birta Bangkela Pon Sing Ton Poniglo Dome Thakme Kurwang Thu